Jintong pinpo sarhabe amai atum krungsai amai kangnipon. Pininipay kresi matiyong hajiklu nijang karbianglong lakha isi Dwaramla constituency kaparlo watharlangso serdhunaklam karbi customary lo asai hem along Jintong pinpo sarhabe amai kapaduponji aphan krungsai amai pidoponlo. Labangso amai kapado ponalong ake hai lipson be Tilkam amai phumate Taxation Advisory Board Chairman Karbi Anglong Autonomous Council pen mei kepa hek phuponsi kongchun bang ake hai sarsing kro ahin pen mei kepa alamthi than pachini ponsi mei baduponlo lapen labangso amai kapadupon nang koklaki ningkan esek amai pi Jintong pinpo sarhabi amai kapaduponji aphan arni adin hotmonlo non kibangji matiyong achiklo nipai ingkora nerkep ingkora sirkep lapen thongkep la pani thom arni padu pon pupusi pini amai along pen cheparai ponthulo lapen non kibangji nipai ingkoi matijong achiklo mate 20 January angbong un anake prapen arong pen dihin nangkapathon daprangji aphan alang litum Jintong pinpo sarhabi amai aham phangpen tuning ripon wathalang sopen sukur sing hanse hamrene beta Pini kedo ame alam bang kelason lo pinpo sarhabia kompren TV pulo aprang pathik lo aprang bang ke paspon dalo non ke dutuye bang ke le tangka poisa taring koi pen bang ke jima erang po larong ayo poisa seta chua cheklu nona cheklu ko dam tang lo hai in koroner ke pulo un edel la nona cheklu aru in koroner ke si in koroner ke in koroser ke tarik thong ke ansi nilitum dak pinpo sarhabi krungsai me chingwai pon thulepo lasi laso tarik nilitum pini thik thu delo lasi mo aprang gedam tang ta mane in pen la pupu masi tongone delo lasi non tarik in koroner kep in koroser kep tarik thong kep bangke somdak thak Jintong nongda nongkli hormei bong thom hor blindok banga thom hawar arat aphan aro pachini thula puhelo non tarik in koe bangke alang litum la edon phokep la pen man pengge do tum ka chirung poisa anta tarik in koe nang peliat pupusi nilitum pinidak serdhuna klam achoparai pon ke la puhelo la pen mo la tarik in koroner kepen in korosir kep tarik thongke ba bangke chuyun pengkarkli hempu mane biya baruta la sobang adam asar damsar dam puta la sobang atarik tik tik dese ke meji athe ma man pengke do nang che tong dun energy la sila ni thom bangke thembak kesogun ejong si pan siksak se ning nak ni pulo la ni thom bangka lang litum chuyun pengkarkli adam asar men lamen universitas lang litum la sobang sebon klak sia ke meji pusira phani tum kachuni report BMI krungsai mai piduji dak seduna klam malong non ke bangji arkoi taring corner kem korasir kep tarik thong ke wani asidak ditum Jintong horbong bong thamarat dak lindok po bang thong dalo adu thamarat lo asi dak kido an arong asar thipen cheng nok habi kido an rumada aswa tarik ateng kono kem ko reser ke bani tong edi pachuni rilo lapen dak elitum cerung cerek do la cerung cerek kido anda me la rong asar rumanda chuni rilo la porateng pen tangkanang peli edi pan non taring koi mang thik lo asor ni mangalang litum tangka poisa bang nang peli anang po lapen dak ni litum bang pharu krit thomra bang kero phobak dak karbiricho lindok po penceng lok harong asar boromra habi kido andak sitomi asi dag litum chopapon lo litum alhisar po litum man kedo
CM kahai Dr. Tuliram Rohang Sar Manda Papon lo Chapapon lo MP Omor Singh Tiso kahai Manda Chapapon lo MLA Rup Singh Terona Phana Chapapon lo Lapen Karbidicho Rohang Lin Dokpo Long Sing Rohang Alang ni Phanda Dak Chapapon lo Aluisar Poisa Pen Ongdung Dak Nilitum Kisia Samaipu Phanda Dak Chohang Pon lo Asi kaprek asong akithe to madak Chohang Pon lo Nilitum Asi laso amei kichun dia phan krungsa amei kichun dia phan Karbiang long arat mate dak chin thong arat gitu anda me ke cerap citu ye phan sin litum himpen irkam himpen chuning ni ko